Ko taw mas ko taw mus ntej. Ob tug hauv. Tso ti ti lug tsis laij os. Qhib li os. Tso hauv ti ti lug tau na. Saib li na. Mus suav, mus suav, suav pom saib. Nej sawv tas no tawm los peb saib. Loj ib yam, loj ib yam, tab mas daim no daim dai pem qhov ntsa, wb xaws tus, xaws tus chij ntawd me zog ho daim vov ces wb xaws tus chij ntawd loj. Koj tsis muab koj ces tas. Puas txaus nej nyob hauv koj? Tawm los nyiam li cas mam txav. Mam nqa saum no laib kawg. Txav thiab uas sib pem sib nrad xwb mas nyob saum no sib laib. Dhau zog lawm tiag. Mas muab daim no pov rau ces pom lawm.